Mei letschti Rees vun Max Barack. Ich weeß net, was des soll heeße. Geht mer heitzudag uf Reese, guckt e bissel in die Welt, koscht se em glei erschrecklich Geld. Do war's doch vor 40 Johr annerscht. S is un bleibt halt wohr. Ich bin als in friere Dage mit dem alte Lotsch seim Wache gfahre wie mit Extraposcht. Un s hat nur 2 Batze gekoscht. Un in Mannem hot mer als ghalte in de alte Palz. Do hot mer zu Mittag gesse. Do is jo e Kich gewese un e Wertin, liewer Gott, sie is 30 Johr schun dot. Die hot Fleesch gekocht un Kraut. 8 Dag hot mer dra verdaut. Un en Wei im Keller drunne, so hoscht nirgends mehr eener gfunne. Des Bukett un die Couleur, wie wann lauter Gold drin wär. Un wann d' noch de Zech gfrocht hoscht, hot's dich als 3 Batze gekoscht. Awwer jetzt, die heidige Zeite, kennen's Reese em verleide. Denn des lumpische Kellnerpack stiehlt des Geld em aus em Sack. Mir werd's jetzt noch siedig heeß, denk ich an mei letschti Rees. Wie zu Enn der 30er Johre die Eisebahn is s erscht Mo gfahre, denk ich, na, jetzt rickscht was dra un fahrscht aa mol Eisebahn. Kurz un gut, ich pack halt uf un fahr mit uf Dingskirch nuff. Kaum e Stindche is mer gsesse, si mer ach schun dort gewese. Häst mer des jetzt net geprellt, fer des viele schäne Geld hätt der alte Lotsch em doch halbe Dag lang gfahre noch. Ich hab mir's ad notam gnumme, denk, eich wer ich widder kumme. Un laaf nei dann in die Stadt, froch en Polizeisoldat, wo e gutes Wertshaus wär. Secht er, es Hotel d'Angleterre. S war grad iwwerm Marktplatz driwwe. Ich geh nei, do springe siwwe Spatzefreck glei zu mer her, frochen, was mer gfällig wär. Un der acht nimmt mer mei Kapp un de neunt mein Reisesack ab. Ich hab ganz de Kopp verlore, s is mer fascht gar dormlich worre bei dem Gfrog un dem Geschwätz. Loss e babble, denk ich, setz an en Tisch mich newenei un bestell e Schäppche Wei. Potzmillione war der sauer. Selbscht de klenschte Tubaksbauer, der nur sunntags dann un wann als sei Schäppche petze kann, hätt gedenkt, der is zu schlecht fer die Magd un fer de Knecht. Schnell verlang ich was zu esse, denn so Sorte Wei, die fresse Lecher em in de Mache nei. Nee, ich dank fer so'n Wei. Wer so Krätzer halte mag, soll en selwer trinke aach. So e Stindche bin ich gsesse, endlich kummt mei Mittagesse. S war e Sippche, fad un dinn, mit em äänzige Knäppche drin. Schweinefleesch un Sauerkraut, ich hab kaum de Aache getraut. Kraut war's net mehr als zwee Bisse. S Fleesch hab ich mer suche misse, mit re Lupp, so klä war des, so gewiss ich Seilerhäs. Na, denk ich mer, do demit iwwerladscht dein Mache net. Ich hab's fascht net kenne schlucke, na, mit Workse un mit Drucke wär ich fertig mit un schell, springe widder uf de Stell all die Spatzefreckcher her, frochen, was mer gfällig wär. Was ich will, bezahle will ich, sag ich, un ich denk, na, billig werd es wenigstens doch sei. Rechent bei mir, dass mein Wei, Supp un Fleesch un Kraut am End 30 Kreizer koschte kennt. Jetzt kummt eener reigeschwänzelt un is zu mer hergedänzelt mit em Stickche Weißpapier un legt's uf de Teller mir. Wie ich's ausenanner mach, meen ich grad, mich trifft de Schlag. Des war mer doch iwwertriwwe. S wär de Deiwel kalt gebliwwe. Schä geschriwwe steht jo do: Rechnung für Herrn so und so, Esse 1 Gulden 11, Wei macht 30, Service 12. Was? Kreisch ich, wen des fer Sache? S Dunnerwetter soll nei schlache. Was? So kann mer rechne hier, ihr Millionskanuffe ihr? Mähnen dann ehr, ich wär vun heit. Was habt ihr dann fer e Greit? Fer des Wasser in meim Sippche, fer des bissche Kraut, des Schnippche, hartes Fleesch, den saure Wei. Un was soll dann des do sei? Was is des dann fer e Blatt? Serviz? Hab ich gar net ghat. Ja, mein Herr, des is Franzesisch, heeßt Bedienung. So, Franzesisch, sag ich do, bedank mich schä fer die Auskunft, doch ich mään, mir sin deitsch. Ja, beschter Herr, des is es Hotel d'Angleterre? Ja, sell merk ich. Gott soll's wisse, doch sie dierfen uf mich schieße, wann mer mich do widder sieht. Sparen se Narrespulver net. Emo habt er mich geprellt un net widder. Do leit's Geld. Der hot's ruhig eigstriche. Du sollst doch die Schawe krieche, denk ich, laaf wie bsesse dann widder an die Eisebahn. Kaaft mer e Billett un des war die ganz Vergniegungsrees. Seither loss ich's Reese bleibe. Wie sollt mer do's Geld uftreibe fer die Eisebahn un Wert, wann mer derart gschunne werd? Nee, s is nirgends schänner als in de liewe gute Palz. Un soll's mich je widder jucke, in die Lumpewelt zu gucke, hol ich gschwind die Rechnung her aus em Hotel d'Angleterre, do vergehe mer so Späß. Nee, des war mei letschte Rees.